بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахькам чуьра кхерам тӀе беача деш долу ламаз дуьйцуш дара вай, мостагӀа волуш йистехь. ТӀаккха тахана 150-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. Салихь ибн Хаввато деана хьадис ду яра, Делан элчанна накъосташкара аьлла. Яра шархьангахьа Ӏеламнаха билгалдо иза цо вуьйцуш волу Делан элчанна накъост, цуьнца, Делан элчанца ламаз дина волу иза Сахьл ибн Аби Хьасма ву аьлла. ТӀаккха Сахьлигара Салихьо деана хьадис ду яра, Делан элчанца Сахьло ламаз динера аьлла, и кхерам тӀе беача деш долу ламаз динера цо Зат Рикъаахь. Зат Рикъа бохуш, гӀазот тӀе цӀе ю-кх иза. Зат Рикъа, рикъа баргалш бохург ду, и бахчалгаш бохург ду, когаш тӀе хьарчош йолу бахчалгаш, цара когаш духа а доьхна, мачаш юха а йоьхна, цара цу гӀазот тӀехьа дукха некъ бина дера, и бахчалгаш хьерчина хилла-кх цара когаш тӀе. И цунах и цӀе тоьхна-кх оцу гӀазотан. ТӀаккха цо и ламазана куц далош, цо кхин куц даладо цо вай, дӀадахана хьадисгахьа, мостагӀа къибланехь вара, къилбехь вара, амма тахана букъ тӀехьа хир ву иза. ТӀаккха цо боху, и цхьа тоба дӀахӀуьттура боху Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, мостагӀа волчу агӀор дӀа а бирзина. То есть букъ тоьхна, кхарна букъ тоьхна, мостагӀана тӀе а бирзина дӀахӀиттира боху уьш. ТӀаккха Делан элчанца вукху тобано цхьа ракаӀат ламаз дира боху. То есть дӀа а хӀоьттина, такбир дина, Делан элчанца ламаз юкъе чу а бахана, цхьа ракаӀат дира боху цара. Цул тӀаьхьа Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ثبت قائما فأتموا لأنفسهم. Делан элча леттира боху, охьа а ца воьдуш, рукуӀе охьа а ца воьдуш, уьш цара шайн ламаз шолгӀа долу ракаӀат шаьш дӀачекхдеккхира боху. Шаьш чекх а даьккхина, салам делла, юха ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو. Хьа а баьхкина, мостагӀан юьхь тоьхна дӀахӀиттира боху уьш. ТӀаккха Делан элча лаьтташ вара боху ша ма-хиллара, таро ракаӀате дӀа а хӀоьттина, вукхарна собар деш. ТӀаккха уьш хьа тӀе а баьхкина, таллой шолгӀа йолу тоба хьа тӀе а еана, Делан элчанца дӀа а хӀоьттина, тӀаккха Делан элчанца и шолгӀа долу ракаӀат дира боху цара. То есть Делан элчан шолгӀа ракаӀат ду иза, церан дуьххьара ракаӀат ду иза. Цул тӀаьхьа аттахьа дешначул тӀаьхьа, Делан элча шен шолгӀа долу ракаӀат дӀа а дерзийна, аттахьа дешначул тӀаьхьа салам ца луш вехира боху. Уьш ша хьала а гӀоьттина, шайн шолгӀа долу ракаӀат чекх а даьккхина, юха охьа а хевшина шайн аттахьа дешна, цул тӀаьхьа Делан элчано салам делира боху, цара салам делира боху. Иштта яра шолгӀа долу куц ду окху кхерам тӀебеача деш долу ламазан. И хьалхара долу ракаӀат Делан элчано хьалхара тобаца дина, цул тӀаьхьа сецца Делан элча лаьтташ волуш, сецца шолгӀа ракаӀате хьала а вахана. Бисмилла доьшуш санна, сецца и шолгӀа йолу тоба хьаеана, цуьнца бисмилла дешна, цул тӀаьхьа цхьаьний рукуӀ дина цара, юха сужуд дина, юха Делан элчано аттахьа дешна, Делан элчанца аттахьа дешна цара, цул тӀаьхьа хьала а гӀоьттина, шайн шолгӀа долу ракаӀат чекх а даьккхина, шолгӀа долу ракаӀат чекх а даьккхина, цул тӀаьхьа цхьаьний цара ламаз дӀадерзира. И иштта яра шолгӀа долу сифат ду. ШолгӀа долу сифат ду, и Делан элчанца цара аттахьа дешна, ца дешна аьлла хьахдина дац кхузахьа, аттахьа дешна хила а мега цара, аттахьа ца доьшуш, сразу хьалагӀоьттина хила а мега уьш, Делан элча охьахиъна ваьхна, шен аттахьа доьшуш. Уьш хьалагӀоьттина хила а мега, аттахьа дешна хьалагӀоьттина хила а мега, хӀунда аьлча имам охьахиъча аттахьа деша, тӀехьа лаьтташ берш охьаховша безаш бу. Амма кху хьолехь, Аллаху аӀлам, окху хьадисгахь билгал ца до, уьш охьахевшина севцар, я хьала а гӀоьттина цара сразу шайн шолгӀа долу бисмилла дешна, юха охьахевшина дийшира цара аттахьа аьлла билгал ца дина кху хьадисгахь, но иштта хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха иштта цара юха цхьаьний ламаз дӀадерзина цара. И яра шолгӀа долу куц ду. Яра мостагӀа букъ тӀехьа хилча, аьлла Ӏеламнаха окху хьадис хьокъехь. Яра Дала Къуръан чохь доссийна долу аятаца догӀуш куц ду яра. Къуръан чохь а деана, яра кхерам тӀебеача деш долу ламаз. Дала Къуръан чохь: «وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة». Хьо цаьрца новкъахь волуш, мостагӀа дуьхьал вахана а волуш, хьо цаьрца хилахь, цаьрца ламаз дӀахӀоттаделахь, «فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم». И царна юккъера цхьа тоба хьоьца дӀа а гӀоьттина, шайн герз хьа а эцна, хьоьца ламаз дойла цара, аьлла цара. И цара цул тӀаьхьа шайн ламаз дӀадерзадойла, «فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم». Шайн ламаз дӀадерзинчул тӀаьхьа хьо лаьтташ волуш цара шайн ламаз дӀа а дерзина, цул тӀаьхьа шайн дӀа а бахана мостагӀа волчу дӀагӀоттийла уьш. «ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك». Юха шолгӀа йолу тоба хьа а еана, хьоьца хьан ламаз дӀадерзадойла цара аьлла. Иштта Дала Къуръан чохь хьахдина долу куцаца догӀуш хьадис ду яра. Яра Сурату Ниса чохь хьахдина ду-кх иза. ТӀаккха иштта куц ду яра, амма Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам баьлла, и муьлха йолу куц, и кхерам баьлча, кхерам тӀебеача деш долу ламаз муьлха долу куц гӀолехь ду аьлла. ТӀаккха боккха къовсам бу Ӏеламчу нахана цу хьокъехь. Цхьаболчара дейтта куц деана аьлла, оцу кхерам тӀебеача деш долу ламазан. Цхьаболчара, оцу Ибн Хьазмо шен Мухьалла чохь дейтта куц хьахдина. ТӀаккха Нававис 16 куц хьахдина. ТӀаккха Ибнул Ӏарабис 24 куц хьахдина. Ибнул Къаййимо уьш мел дерш а дагардина, дикка хьажа а хьаьжна цаьрга. Цхьа жимма юкъахь къовсам беш дӀа а даьхна, ялх-ворхӀанна тӀе вахьадалийна. Ялх-ворхӀ куцан тӀе вахьадалийна Ибнул Къаййимас. Иштта Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу, маса куц ду уьш, муьлха дерг ду царна юкъера гӀолехь аьлла. ТӀаккха имам Маликс, имам ШафиӀис, цара хаьржина дерг, яра вай хӀинца дийцина долу хьадис ду, цара иштта деш ду иза. Имам Малики мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀабехь церан цхьа куц бен дац лелош. ТӀаккха имам Ахьмада хӀун боху? Шега хеттинчу хенахь, мел долу хьадисца Ӏамал йой вай, я цхьана хьадисца Ӏамал йой вай аьлча, цо хьоле хьаьжжина до вай аьлла цо. Ибнул Къаййимо санна. Хьоле хьаьжжина до вай, мостагӀа къилбе хилча иштта дийр ду вай, мостагӀа букъ тӀе хилча иштта дийр ду вай, хьоле хьаьжжина хир ду аьлла. Амма царна юкъахь гӀолехь долу, уггар чӀогӀа хеташ долу шена хьадис, я хьадис ду аьлла имам Ахьмада. То цу аятца догӀуш долу хьадис уггар чӀогӀа хета шена цу хьадисашна юкъахь аьлла. И цунах уггар гергахь дерг, и мел долу сифаташ Делан Элчан суннатехь хилар ду, цуьнгара деана ду и мел долу сифаташ. ТӀаккха муьлхха цу сифатца ламаз дича, и ламаз кхочуш хир ду, тӀаккха и ламаз цу суннатца дина хир ду. ТӀаккха йоккха хьадисгахьа вай хьалаца йиш йолуш болу бух, лаца йиш йолуш долу далил иза, и кхерам тӀебеача деш долу ламаз суннат хилар ду, тӀаккха жамаӀат ламаз дозалла ду, тӀаккха вай хьалха дийцира иза, юха мостагӀах ларвала везар ду. И жамаӀат ламаз, СаӀдис олу шен тафсир чохь, окху аятан тафсир дечу хенахь, жамаӀат ламаз дозалла чӀогӀа гойту окху хьадисан, окху аято. ХӀунда аьлча, цхьаболу дукхахболу Ӏеламнаха жамаӀат ламаз ваджиб ду аьлла болу Ӏеламнаха яра хьадис далил лаьцна. ХӀунда аьлча жамаӀат юха ца ярхьама, и жамаӀатца и ламаз дархьама, Делан Элчано и тобанаш екъа а екъа. ТӀаккха фарз долуш долу, масалан, имаман тӀаьхьавазар фарз ду-кх ламазгахь, фарз долуш долу и тӀаьхьавазар дита а дитина, и жамаӀат дуьхьа, иза жамаӀат дуьхьа и фарз долуш долу куцанаш дитина боху цо. Цунаха цу дозалла гойту кху, жамаӀат ламаз дозалла гойту, тӀаккха и жамаӀат оццул тӀебеана кхерам болуш, тӀевеана мостагӀа волуш, цхьанна вариант йоццушехьа, Делан Элчано и мел долу тӀаьхьа теттина, ши имам гӀоттина, ши тоба ин дичхьана даьлла ма дара иза. Амма Делан Элчано и бусулбанеха барт буй гойтуш мостагӀан, и мостагӀа кхерорхьама, церан мел чӀогӀа низам ду гойтархьама, Делан Элчано цхьаьна дина и ламаз. Цунаха иза чӀогӀа далил ду, и ламаз, жамаӀат ламаз ваджиб хилар. Маьждигехь деш хилахь, маьждигехь до цо иза, шен чохь деш хилахь, жамаӀатехь до цо иза. Шен доьзалца дойла цо, шен денанца дойла цо, хьанца дохьа. ТӀаккха окху хьадисгахьа кхин а далил ду, и яра вай цӀахь деш долу ламазех яра отличаться деш хилар. Масала, вай обычный ламазех отличаться деш хилара далил ду окху хьадискахь, хӀунда аьлча обычно дечу хенахь ламаза хьалхара ракаӀат деха а доьшу, шолгӀа дерг доца а доьшу, яра наоборот ду, хьалхара дерг доца ду, шолгӀа долу ракаӀат деха ду, хӀунда аьлча Делан Элчано уьш шолгӀа йолу тоба яллалц собар дина дӀа а гӀоьттина шолгӀа долу ракаӀатехь. ТӀаккха юха окху хьадискахь кхин а далил ду, масалан, أن المأمومين الذين فاتهم شيء من الصلاة أتموا قبل سلام الإمام. И тӀаккха имам мел хьалха салам дала мегаш хилар, хьашт хилча, Ӏузар хилча, тӀаьхьахӀиттина болчара имам мел хьалха салам дала мегаш хилар, хӀунда аьлча кхара шайра Делан Элча лаьтташ волуш шен ламаз дӀа а дерзийна, салам делла дӀабахана уьш. Хьалхара тоба. Иза хьашт хилча, масалан, я, масалан, цхьаъ хиллехь, я цунна цхьаъ тӀе Ӏоттаделлехь, я цунах сиха цунах ваха везаш хилахь догӀу, МуӀазана тӀаьхьахӀиттина хилла волу хьайнехко мо динера, МуӀазу Бакъара деша ма волавеллехь, шен гӀуллакхе дӀавахана-кх иза, юьстагӀваьлла, шен ламаз ша дӀа а дерзийна, то есть цунна тӀаьхьара ара а ваьлла, шен ламаз ша чекх а даьккхина, шен хьашт дӀавахана иза. Ткъа Делан Элчано хьайн ламаз юха де ца аьлла цуьнга, я хьан ламаз нийса дац ца аьлла, цундела шен хьашт хилча, я цхьа необходимость хилча, масалан, имаман тӀаьхьара а ваьлла, шен ламаз чекх а даьккхина, дӀаваха мегаш хилара далил ду окху хьадискахь а, МуӀазан хьадискахь а. ТӀаккха иштта окху хьадискахь дуккха а хьикматаш ду, дуккха а далилаш ду вайна. Яра Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хилара билгал долу вайна. ТӀаккха кхин цхьа хьадис ду вай дисина, окху кхерам тӀебеача деш долу ламазехь, иза, иншааллахӀ, вукху урокан записехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.